Shalom, Horas, selamat hari Minggu Mahdi kita salahudna. Adorang sota mulai marhadolatun marsaor doh debata tapake mati kisah ngobas martangiang di bagasan rohat tabi martangiang mahita. Amin. Tak puji Tuhan maret de mahita. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Gok asini roha ni Jehovah do tanoon, marhite-hite hata ni Jehovah do menjadi akal langit. Marolup-ulup mahamu ale akapartigor mangasahon Jehovah talup do maredde aka na ujur maroha. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan Yesus Tuhan nami, nama dok mauliate do hami tuho ala ditaluhoko do dosa dohot hamatean marhite-hite hamamatemi, ala disodangi hodo tanoman nami asam marpakirimun namangulu hami ala ni haheheon mi, dak pola bema biar hami mida hamatean, ai hodo ulu nami ruas mudo hami. Di paus satodo hami sian haholomot tu hati urun
sian hamatean tuhanguluan, atong pargogoy mahami mamuji dohot mangului ho ari-ari. Pasangopok ko di bagasan haporsyaon na mangulu, pay masahat hami tulabungmu. Amen. Tapuji Tuhan ta, marede mahita. Tabege mapatik ni debata di minggu sadarion imo patik parjolo saha tu patik paopaton. Patik parjolo au do Jahoba debatam nina debatatta dang jadi marakup au bahenomu debatam. Patik paduahon dang jadi gana ommu jara dang jadi sumanommu manang ahana di banua gijang dohot na di banua tongaon rod na di bagasan aek na diturun ni tano yang gotungga besi sombaon manang sioloan. Patik patuluhon dang jadi dohonon muguarni debata yang gosoture dalanna aihona uhumna dosogot akan namar sineang di guarna. Patik paopaton ingot hamu mapabadiahon ari minggu dina onom ari maulah hamu nasa siulommu alayang go ari paputihoni ari paradianan ni Jahoba di Batam dui dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anak mupe manang burum manang naposom lahi-lahi manang naposom buru-buru rodi pinahanmu rodi pangisini huta ni halak pena mangibati hutam ai dina onom ari do di topa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papituhoni di baheni do ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba ari paradian nanai jala di parbadiai. Ido sahatna atong rakmangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulahon nahobar tu patikmi. Amin. Tapuji Tuhan ta marede mahita.
Tato botima dosata diadopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogon na sohatu dosan para siroha midahami nadangolon. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagodangi. Di bagasan hajahaton do hami tubuh jaladang adong haporseon di bagasan rohanami hian. Saluhut do hami manibil sian akka dalammu. Matsai godang do pangalasion nami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan, alani denggan ni basam dohot asini roham. Sayunang paingot-ingot akka dosa ni haposoon nami dohot pangalasion nami. Say ingot mahami hobar tu asini roham dohot denggan ni basam alani goarmu. Ale Tuhan Yesus marpermuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Tabagai mahata baga-baga ni debata taringo tu hasesaan di dosa. Humokop hita gabe dosa do ibana naso tumadda dosa di baen debata. Asa gabe hati goran ni debata hita marhite-hite ibana. Asa ngapon ma di debata na digijang. Tapuji Tuhan ta maredde mahita. Epistel di Mingguta sadarion imana tersurat di sada Yohanes tolu ayat sada saha tu ayat pitu tajahama di bagasan responsoria. Ida hamu magodang ni haholongon nabi na basa-basahon ni amahi tu hita. Ay targoar do hita akka anak ni debata jala akka ido hita tutu. Di baheni dang ditadda portibion hita. Aidang ditadda anggo ibana. Ganup nama kirim songoni di ibana di parbadiai madirina songon ibana nabadiai. Di boto hamudo nama buah akado satta do ibana ubaya naro dang adong dosa anggo di bagasan ibana. Raptaja hamayat parpudi hamu akka anaha di pawoto-oto halak hamu. Siulaon hatigoran ido natigor songon ibana natigori
Ido sahakna martua do akan atu mangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Tapuji Tuhata, mari demahita. Taha tidak koma hapor syautai songon nahina tidak kunidong atas hapor syaun disadok portibion rak mahita madong au persea di bata Yehova ino hapor kogo na suatu dosa na mo alami do tano au persea di Yesus Kristus anak di bata Yehova na sesari iman di tubuh Yesus Maria na beda-beda sentuh di peradaban orang Surabaya iyo bahkan na tumam na bernik di pamunan di 100 na itapagal bebana di kaum binasya na tuat-tuat na turun di kanong na mulang mangulun di dari patuluhon na naik di surga tau putus siyam na kata Yehova amanai bago na suatu sesari di sini ada yang masuk tunangon mahumi anak namun turun namate au persian di perdalia cara untuk perdalia kuliah orang asisten akan perdalia doa asisten musa doa yang untuk menakau sesuatu yang anak namate doa yang melakukan sesuatu. Amin. Abigima korsian korama.
Tabege ma kor sian kor ama arbab.
Tapi gimatik ting namasa di minggu ta sadarion. Shalom. Odolan nitikting Minggu tanggal 10 April 2024. Romawi sada pakobasion. Sada titik sada. Goarni Minggu ta sadarion. Minggu misericordias Domini. Gok asini rohani Jahobado tanoon. Topik Minggu. Sondang ni bohi ni Jahoba manondangi hita, cahaya wajah Tuhan menyinari kita. 1.2 Petugas kebersihan dan pengadaan bunga altar. Petugas kebersihan dohot paradehon bunga altar, Minggu 21 April 2024, ima punguan Elpiko. Sada titik tolu, Sintua pensiun. Diari Minggu nanaingro, tanggal 21 April 2024, paborhaton amang Sintua sahala mangaratua sianturi, salelengon makobasi di HKBP Keramat Jati, Sianuik Kampung Tengah. Sialani hita papunguan pelean tujolo, marhite amplop naung di parade huria, dohot tali kasih ganupwik, ima dalata mandok mauliate di pakobasion nasida nasalelengon di huriata. Romawi 2, Dewan Koinonia, seksi sekolah minggu. Hombar tu program seksi sekolah minggu tahun 2024, patupaon nasida do parheheon, perayaan Jumat Agung dohot Paskah, akaonma nanaing si patupahon nasida. Tanggal 21 April 2024, kegiatan Lomba Horong 2, Kalasada 2 dan Tolu, pukul 8 pukul 10, inganan di ruang serbaguna. Lomba Horong Tolu, untuk kelas 4, 5 dan 6, di pukul 8 pukul 10, inganan di ruang serbaguna. Di tanggal 20 April 2024, kegiatan berupa penutupan parheheon, ima pukul 8 pukul sia 45, maringanan di ruang ibadah utama. 2.2 Punguan Elpiko, sada, hombar tu program ni paduan suara Elpiko tahun 2024, songondalan nasida makalason ulang tahun pas 10 2 tahun di hari Sabtu nanaingro, tanggal 20 April 2024, nasida payason gereja dohot lingkungan gereja pukul 10.04 WIB. 2. Makobasi parmingguan pukul 6 WIB berupa haret tahun, kolektan, manjahat tikting, song leader dohot maragenda. Makobasi parmingguan di pukul 10.30, haret tahun dohot song leader. Makobasi parmingguan di pukul 10.07, haret tahun, kolektan, manjahat tikting, song leader dohot maragenda. Tolu, tanggal 27 April 2024 pukul 10.07 WIB, ima acara puncak HUT Elpiko maringanan di Serbaguna. 2.3 Jemaat baru, sada, Mamuka Minggu Sadarion tanggal 10 April 2024, tajalodo gabe ruas di Huria HKBP Keramat Jati, keluarga Indra Banjarnahor AMD, Inata Generis Panjaitan, SPD, Narosian HKBP Resort Onan Baru, Distrik Pitu Samosir, tinggal nasida di Jalan Haji Jama RT 06, nomor 20 Tolu, Kampung Tengah, masuk tuik Kampung Tengah. Tatangnya konma asa anggiat gabe ruas na mengulu nasida di tonga-tonga huriata. 2.
Mamuka Minggu Sadarion tanggal 10 April 2024 tajalodo gabe ruas ni Huria HKBP Keramat Jati keluarga Arnold Juanda Siringo-Ringo Inata Lien Teresia Julia Boru Purba baru Matsohotan tinggal nasida di Jalan Manunggal Bakti nomor 55 Kalisari Wi Kalisari. Tatangya konma asa anggiat gabe ruas na mangolu nasida di tonga-tonga Huriata. 2.4 ulang tahun papitu 10 tahun. Nah di hari Jumat 12 April 2024 nong salpu, gonopma umur ni Inata Tiomasti Boru Banuarea 70 tahun, Sianwik Makassar Sada. Hombar tu program gereja HKBP Keramat Jati tahun 2024, pasahaton ni Huria ma ulos tu nasida, alai pangidoan ni nasida, dan pola mendapat ulos. Tatang yakon ma asa hipas nasida mandalani parngoluan di Ganup Ari. Romawi tolu, Dewan Marturia Seksi Sending. Tolu titik sada, Jemaat Manang Ruas Manjakon Mulak. Di hari Selasa Nanaingro di Sermon Parhalado, Jakonotama Mulak Tuhuria, keluarga Perlindungan Sinaga, Inata Evi Pintauli Boru Sigalingging Sianwik Keramat Jati. Romawi opat, Dewan Diakonia Seksi Pendidikan. Hombar tu program kerja Seksi Pendidikan HKBP Keramat Jati tanggal 21 April 2024 Paborhautota Iana Kota tingkat SD dohot SMP tu ujian akhir sekolah pukul 10 toluip dung sidung parmingguan Arian. Dohot tanggal 28 April 2024 tingkat SLTA laho mandohoti ujian masuk tu perguruan tinggi masuk pukul 10 toluip dung sidung parmingguan Arian. Tadas dasima Iana Kotai asaria mandohati ulaun. Romawi 5 nama ragam. Sada, hombar aturan dohot peraturan HKBP, dohot sekaligus berakhir ma kepengurusan Dewan Koinonia dohot seksi, kepengurusan Punguan, Dewan Marturia dohot seksi, kepengurusan Paduan Suara Immanuel, Dewan Diakonia dohot seksi, MPA, dohot kepengurusan WIK, per tanggal 31 Maret 2024, pina botohon tu jemaat na olo aktif di kepengurusan asa mangalehon waktuna dohot pikiranna asa dohot bergabung di kepengurusan. Pina botohon pemilihan kepengurusan di Patupa Ima sada kepengurusan resort di bulan April saat Mei 2024. 2. Kepengurusan distrik bulan Juli 2024. Tolu rapat sinode golang di bulan Desember 2024. Songonima boa-boa sian Huriata. 2. Wi Keramat Jati Sada. Di hari Sabtu dohot Minggu tanggal 10 tolu dohot 10 April 2024 borhat do Wi Keramat Jati Sada patupahon bonataon di Villa Suweli Loire Sentul na diulahon ni pendeta Parningotan Siahaan. Tatangya konma anggiat denggan ulaon nasidai. Tolu, Sidi Angkatan tahun 2023-2024. Hombar tu jadwal Sidi Angkatan 2023-2024. Ima, sada, pertemuan orang tua Sidi di tanggal 28 April 2024. 2. Rencana untuk retreat di tanggal 5 dohot 6 Juli 2024. Tolu, rencana ujian tulisan di tanggal 10 Juli 2024. 4. Rencana ujian lisan di tanggal 20 Juli 2024. 5. Rencana Sidi di tanggal 28 Juli 2024. Akan naso nijahaon di tiktingon boy mata jaha di warta jemaat naung dikirim di WA Wiktapi. Songonima saat nitikting di minggu ta sadarion horas.
Terpuji matuhatta, marede mahita lasta papungu ma pelean sadaa doho sadabe.
Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti akati-ate dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus. Amin. Horas madihita. Selamat hari Minggu. Huriani tuhata na hinaulongan di bagasan Kristus Yesus. Tajako mahata ni debata. Ima sian buku ni parpesalmen biduopat mamuka ayat sada rodi ayat sia. Ucahamadita songono mahatana. Tangiang mangido haluaon edesian si David sai alu si maahu ali debata ni hati goraku ia hujauho jala palumbang ahu cupang hagugutan asima roham diahu jala tangiho matang nyaki iamu pinopar ni colma sadia lelengodo lea rohamuna dihasa laha lauki sadia lelengodo haholongon ni rohamuna na sohasea jala di oron muna gabus unang so botohamu marhasurungado di bahen Jahoba akahasianna matua di tangion Jahoba do mulu hujau ibana also hon hamu hian ma asa unang daputan dosa marhusarima rohamuna dungro di podoman hamu asa sonang hamu peleo kamu ma pelian hati goran jala marhaposan tu Jahoba mahamu lado aka mamadok tung isima manupakon nadinggan tu hita alai Jahoba sai pasodakon ma tu hami sodang ni bohim gumodang do las ni rohaku dilehon ho sian dina sida dihawamasa ni gotilon eme dohot anggur nagabe situtu sonang duahu upapeak uhut mamit tornok ay sasada hodo ali Jahoba pasonang ahu maringanan ima sahatna molo topik ni minggu ta sodang ni buhi ni Jahoba manudangi hita jala di papatar minggu sadariodo hita ima minggu misericordias domini namar lapatan mai pakatindakonon ni akana porsia dia sini roha do pangaramotio Jahoba na manggohi saluhutna bumi penuh dengan kasih setia Tuhan. Daud bersaksi, dia mengikrarkan, dia mengakui apa yang dia pergumulkan dalam hidupnya. Tuhan menenangkan dia lepas dari segala macam pergumulannya, dari segala semua musuh-musuhnya. Dia mengakui, dia mengikrarkan kepada semua bangsa kasih anugerah Tuhan. Amin. Semua sude ala dengan asini rohani debata. Sude nasana pinar gumulhon ibana si parukilona gok aka musuh-musuhna alai pos rohana. Asini rohani debata nama dongani ibana di sude si parukilonai siar sakonai sian sude musuh-musuhna porsea do ibana debata mangurupi jala malua ibana sian nasai raja do ibana alai nang peraja ibana alai di tonga-tonga na nedoponna pergumulanna sebagai raja dia mengaku kelemahannya alai ditiki gale ibana menghadapi sudah masalah nguluna sebagai halakna porsia ibana rodo ibana tu debata marhite iste asini rohani debata
pos rohana di debata marhapusan ibana di debata paluaon ni debatado ahu inna Raja Daud sianasa si parukirona. Dia tidak mau menjadi raja-raja yang murah nangis, raja yang murah-murah madele dangolo ibana songon jolma na biasa. Alai jolmana porsia do ibana, jolmana tutu do ibana, jolmana tang do ha porsiona, dang murah-murah ibana tangis, dang murah-murah ibana marsak. Alai marhagogo do ibana di bait di bata, ala pos rohana di bata saluhutna asini rohani di bata do madongani ibana di nguluna sebagai raja na poso ni di bata ibana di hamonakko di bata sian sudinasa holsona nasa si parukirona porsia do si Daud dada olan manupa di bata. Daud yakin Tuhan tidak hanya kerjanya menempah manusia yang serupa dengan wajahnya, tetapi dia percaya Tuhan menyertai kehidupannya. Bahwa doamu amang inang. Porsia doamu dituhani. Porsia doamu didongani debata doamu. Percaya? Percaya. Bagus. Asal mak. Unang porsia isona non di luar ruaka pergumulan si parukilon tortangis samu tormadele hamu dang marminggu dang partangiangan jala tormangido tangiang alai hamu sadiri dang martangiang di sudin asa si parukilon muna porsia do si Daud dada hola manu pada bata dia kana tino panai alai marudut do tu panariho dohot pa ngaramotionna tu saluhut akana tino pana alai nang pesongoni saitong dope maol tarjalo rohata tarjalo rohani jolma manang tarjalo pikiran ni jolma molo sai masa akan ajat di humaliang nguluta nguluna jala digohi aka hatagabus di pasu-pasu aka jolma nama kasubuhon jolmai rodi aka namartihat iha jatu hita marsada-sada isarana moloro musibah tu hita dangadong na menginginkan i musibai alai romadongan nai pamanya majadui anak naina ima bahasa haotoon bahasa naso porsia alai diurupi ma dipargogui ma tadana na porsia hita di bata jangan jatuh ketimpa tangga diinjak-injak itu kebodohan. Dan adong halak na ulo majalong musibah alai adong bedu partikianna urusan ni debatadui dan urusan ni colmai alani peta hita sama-sama hita marsi urupa marsi amin-aminan marsi matang tanyangan idu na niajaron ni debata alai yang guna niajari portibion ikon najat do bahasa keluar siang pamanganna do perilakuna. Itu manusia-manusia yang perlu dipertanyakan. Huriana hinolonga di bagasan Yesus Kristus saya marhurasi do di bagasan rohata bohama dalanna mamalos do paucukon saluhut akan namasai. Modo pesipata tak sonang pikiran. Saya terganggu hola marningot dohot manaon aka pambahenan ni aka parjahat. Songoni do na hilala Raja Daud akan musuh-musuhna. Na siap melengser ho di bana sian harajonna. Dot na law mabudu ibana. Alai pos rohana. Di debatado saluhutna kuncinai. Ala debata madok ohom mahom. Ahu pemaralohon musuh. Mari kita diam. Kalau tidak bisa membantu,
Mari kita menenangkan. Kalau kita tidak bisa menghibur, jangan merusak psikologi seseorang. Jangan merusak kehidupan orang. Kalau kita orang-orang yang kita katakan beriman, mengimani Tuhan Yesus. Karena itu bukan pekerjaan kita. Huriana henolonga di bagasan Yesus Kristus. Rakboto do hita diragam nia kahagugutan. Na nia dopan nina poso na Raja Daud. Nang pe parmahan nang hundul di harajaon ibana. Alai di parmudu-mudu jala di saroh debatado ngulut. Nah, di sari hot debata di parmudu-mudu debatado nguluna. Songon parmahan na manarihon nguluna na pinarmahanna. Dakya di pasumbu debata sasada ibana paujung manaon akasi taononna. Dakya di pasumbu debata paujukon nasa na warsakon nasa na huparukilhon na masa diau dakyai ala huapor siaido debatado margo guyot nao. Tuhanku bukan Tuhan sembarangan, bukan ciptaan manusia, tapi Dia adalah Alfa dan Omega, dan tidak ada yang bisa menandingi Dia dengan kekuatannya dan kekuasaannya. Alani Huriana hinolonga di bagasan Yesus Kristus. Jauh-jauh halum bangun dibuhai tangiang. Martangiang do Raja Daud. Setengah dari kehidupan kita ini amang inang adalah doa. Martangiang do Raja Daud. Anggoso martangiang ibanandang ditangi hod debata. Aha naniar sakonna na pinarukironna dang botoon di debata. Saya jujur do halap madok tema cepet do tangiangon alai itu iboto Tuhan itu sudina. Dia dong ibotoon Tuhan yang goso ta arsakon anggoso tatangnyakon ta pasaha marhite tangiang. Semua harus dengan doa supaya kita selamat dari masalah-masalah kehidupan ini yang beragam-ragam ini. Adigan roh masalah, adigan roh musibahi. Bohado hamu, bohado hita. Holana tangis do, holana marsak do. Daun ikon martangiang do. Pertanyaannya sekarang, siapakah yang kita andalkan dalam pergumulan hidup ini? Ido si putih otasian pesalmen bidu opaton. Siapakah yang kita andalkan dalam pergumulan hidup ini? Isema amanginang si ondolota si pangidota tu debata. Siapa manginang? Boy dia lusiamu menang soya dua orang bergumul hamu. Nah tenang-tenang do hidup muna sudah. Siapakah yang kita andalkan dalam pergumulan hidup kita ini? Ama isi emang ina. Amin. Amin. Marsiajar mahita sian nani alaman ni Raja Daud ima dianggukon ibana do holan tu debata nasa na pinarukilonna marhite tangiang dengan doa semua selesai urusan dibuat Tuhan. Amin. Semua selesai dengan doa. Alayunang mahita martangiang songon tangiang ni sasahalak. Tangiang na songon dia, songonon. Ayo amang pendeta, ini orang sakit, ayo. Jadi singkat hata, yang saya makatai, kamu memang tangiangi, dang bahamu membaik niku.
Anggotang yang naik songoni majaguna. Tuhan, sembuhkanlah penyakitnya ini betul. Asa sonang ibana do keluargana, idu na nirimna asa malu semparsa itu. Oke, amin. Tak keluar do pesian pitu ni rawat inapi kamari. Ai buat do bereng ngamang, mati na me ina. Aduh, apa kau doa ini enggak benar doamu? Percuma kau. Satu gerbang di rumah sakit ini, androk nakok tu mobil. Mati durate emang upa ohom. Lok mau marah koneraku. Untuk apa kita berdoa kalau kita membahas dengan pikiran kita, dengan logika kita, dengan kepintaran kita? Itu suatu kebodohan. Buah doa mang, adong manuk kutuau. Ai jalu dusu ditangiang, dijalu. Tapi jangan kau bahas. Ketika kau membahas itu, tiki di pausurusurho, tiki di analisa ho tangiang mi, tak sah itu Tuhan. Semua doa diterima, tapi tidak seperti reklame, iklan. Bila Anda sakit kepala, minum bodrek. Malum, mau enggak begitu. Reklam dui, iklan dui. Apabila Anda flu, pilek dan sebagainya, minum sana flu. Murah-murah nih. Dak songoni debata. Jolo evaluasi debata do. Na pinangi domi nai, na tinangyak kemunai, apakah baik untukmu atau tidak? Itu kehendak Tuhan. Sarupa dui songon hita na marianakon. Hola manuat ton dui hita. Hola mamudai. Urusan itu hadui jadi manangdang. Unang diuhumi na torasna. Hao to hodui. Unang dok pamanja-manjao do akan asing. Hao to hodui. Bukwende tolu pitu. Tolu pitu tolu. Mangula hita julma manabur boni ala yang go jadina di debatadui. Perjadinya di debatadu yang manginang. Yesaya 55 ayat 8 ayat sia marula-ulak dodohonok kutuita dada pikiranmu pikiraku dada dalammu dalaku songot tibu ni langit songot lima pikiran ni debata do sakap ni debata. Tidak bisa kehendak kita tapi harus menjadi rencana Tuhan. Enggak tahu kapan itu terjadi, kapan itu akan ada. Adigan neng masa si pamasau ni debata dak tabotui dang bui bahasan ni logika dok pikirata nang pesian luar negeri hita tamatan. Dang bui. Hao todi. Percuma kita sekolah tinggi-tinggi kalau hanya itu yang bisa kita katakan. Jadi marsiajar mahita sian turpukon nani alam ni Raja Daud diang kon di mana do hola tu debata holan tu debata dang tudongan dang tu besti tahu holan tu debata padua pe paudut da pe musian non tu akadongan hola tu debata nasa paru kilona di pasahat. Marilah belajar dari pengalaman Raja Daud. Dia menyerahkan segala kekhawatirannya, kegelisahan dalam kehidupannya, kekecewaan dan sebagainya yang dia alami. Karena itu urusan Tuhan. Kita hanya berdoa. Hola martang yang kita mangidohon. Parjadina debatadui. Alani unang matang hato-hato kita manguhumi. Unang hato-hato kita madok on and on. Tarsongona malu kita makatai. HP haoto dui natahatai. Haoto. Gak ada yang mau musibah, menerima musibah. Alai debatadu nang putus sai. Amin. Debatadu nang putus sai. Dia menyerahkan segala kekhawatirannya, kegelisahannya, kekecewaannya hanya kepada satu Tuhan. Holan sasada debata. Tidak ada penolong yang sempurna manginang. Yang mampu mengatasi segala-galanya.
selain Tuhan kita Yesus Kristus. Songon nanidok ni Tuhan Yesus ma tu aka na porsia. Ha porsia omido na paluauko. Imanmu yang menyelamatkanmu, bukan ilmumu, bukan kepintaranmu. Bisa kepintaranmu itu menjadi kebodohan bagi Tuhan. Walaupun kau keluaran luar negeri. Kebodohan itu. Ha porsio mido paluahon ho. Imanmu yang menyelamatkanmu. Pasti. Begeon Tuhan itu nasa angguk-anggukmu na manginang. Nasa angguk-anggukku. Di keluargaku, nang di diriku, nang sudi. Pasti. Begeon ni Tuhan itu. Molo na manoktong do haporsyo muna. Molo na manoktong do haporsyoku. Na pasti haporsyaku manotong. Manoktong ro di saliling-liling na haporsyaku iko Yesus do si ihutokku. Dangadong na asing. Ikut Yesus. Holan tu debata nasa sadai. Yesus Kristus Tuhan. Hola tu si mahita. Manganggu hosude nasa beban ninguluta. Anggu tu besti. Hola na mangompori do anu ni. Mambentok ulu doi. Tambah do benjolon di ulon. Ido umbahen topik tadi minggu sadarion sondangi ma sondang ni bohini Jehovah ma manundangi hita. Sondang ni bohini Jehovah ma manundangi hita. Sondang sian de bata hati uron sian ginjang. Banture sondangi ma rohanami asa sona lau manjalo hangoluan pinatu pami o Tuhan. Tendeo jote musik. Are you ready? Sipata para musiko dong ibu atau bahasa Indonesia. Bukan di nomor 20 ayat 7. Sondang sian debata hati urung sian ginjal. Sondangi ma rohanami asa sona lau manjalo angoluan pinatupa ni Tuhan. Bahasa Indonesia. Sinar terang dari surga, dari Allah Maha Tinggi, datang dan sinarilah, beri damai di hati kami. Mendengarkan firman Tuhan, sumber hidup yang sejati. Ingot tamu amanginang sondangi sian debata dudak sian colma asal nang salah ita. Hati uroni sian kijang tu idak sian colma hati uron. Dan adong hati uron holang kompor do jormai. Asa bait ture sude sondang
roha asa sonang lau majalu hangulua na pinatupan di bata, sumbernya semua adalah Tuhan. Amin. Martang yang mahita. Mulia tema Tuhan di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan kami. Sialasi dot holong roham dot denggan di basam. Saya totong Tuhan manundangi portibion. Nah holomon gabi hati uron. Jalai pakai hodo kami anak-anak komu Tuhan. Anak ni hati uron. Nah pina pasu-pasumi. Mulia tema Tuhan upasatami tuho Tuhan. Siala sondang mi Tuhan tiur. Daging na to dinami ng pikiran nami Tuhan. Holako Tuhan sasadasa. Nabui pangalu-alu kami. Nabui mangurupi kami. Danga dong hagugo nasing Tuhan. Nabui mangurupi kami. Asing niho. Na manopahami. Nasarupa. Ima rupa ni Tuhan Yesus Kristus. Ditopaho kami. Atong Tuhan. Takola na manopaho ape. Alay didongani ho do kami. Disudi nasa kumit ni nguru nami. Na niarsa kon nami. Bui di paluaho Tuhan. Ala manoktong hapursion nami Tuhan. Sona ni dok mima tutu Tuhan. Hapursion mima paluako. Iman mula yang memenangkan kau. Ido na humol teo kami Tuhan. Alani pargugui mahami Tuhan. Hai baru mahami Tuhan diganum ngulu nami. Siap hari. Bulan demi bulan. Tahun demi tahun. Asa marahai baru kami Tuhan. Asa unang mula kami tupudi Tuhan. Dinasa si paru kilo nami. Dang huboto kami Tuhan. Namasa dot ing pamasonmu Tuhan. Di ngulu nami alai posroha nami. Hodo na patupau ni pamu to mudu saluhut na Tuhan alai pargogoy mahami asa malua hami Tuhan dau hami sia nasai Tuhan di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan kami molorope akan namasai di hami dongani hami urupi hami palua hami sia ni Tuhan ido hapursion nami Tuhan nama noktong hola Tuhan tak tu jolma tak tu nasing alai holan hodo Tuhan sasa daho Tuhan di bata nami, nabui paluok kami, nabui mangurupi kami, nabui mangapuli ngulu nami. Di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami, sok songoni mata Tuhan. Upasatai ma amanami na nami, natongon di bagasan rumah sakit dupe Tuhan. Ima amanami boni sihaan, ina nami sintua de boru hutapea, nyonya si tumpul boru siregar, nyonya turnip boru silalahi, amanami je na dea amatani, sintua de boru berutu. Sintua es silalahi. Debata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Saluhut na Tuhan pasu-pasu matangan ni aka dokter medis Tuhan. Asa marhite na pina pasu-pasumi Tuhan tangan nasida. Boi pakyomu nasida Tuhan. Rabdo todim. Lau pamalupo sudia kasai. Tanggal sudia kaparsai Tuhan. Ido hirim ni roha nami Tuhan. Asa marhasonangan marlas ni roha salut na Tuhan. Lahu mamuji-muji pasangapun guarmu na badi Tuhan. Saksoni mate Tuhan. Nana yang si pamason ni huriam tarumo bima Tuhan nang didanami ima di hari Jumat na salpu 12 April 2024 inanami Tiomas ti boru Banuaria na tongon mar umur 70 tahun kajang ni umur leko tu na sida Tuhan di hari Jumat na salpu atong Tuhan leon hai pason pargogoi sudi aka keluarga na sida Tuhan pasu-pasumu nang aka paupu na sida nang humal yang nasida Tuhan nama kaholong nasida asalam tambah umurna di bagasan na ipaso nasida toktong Tuhan mangulu jala laupai itu ko Tuhan di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami suak songoni mata Tuhan mari titiktingmu di pabuado Tuhan na di hari Sabtu na salpu 10 April saat nengang Tuhan berencana mulak ima sian bona tahun dipila suwe oloire sentul dan nilo ni manami amang sihaan atong Tuhan posrohan nami Tuhan dinamula penasida pada akan separmaran Tuhan ho mamadongan nasida Tuhan mangiring-iring nasida Tuhan asa tong di bagasan epaso nasida ganup mula be manopot bagas nabi Tuhan asi maroham Tuhan dongani nasida Tuhan sahat tu bagas nabi suak songoni mata Tuhan nang sudi rencana ni uriam nang di Dewan Kononia Marturia Diakonia salut na Tuhan upasatami tuho Tuhan asa ho Tuhan margugui saluhut aka nalau mangulau ni Tuhan asi maroham Tuhan pakai mana sida Tuhan laho marmahani di uriamon asa dari pikiran nasida pinake nasida alai todim mangulusi pikiran
yang daging nasida asa sudi nasa dilo nasida Tuhan hombar tu lomo ni roham dang hombar tu dagingna dang hombar tu pikirana dang hombar tu hamalo onna alai hombar tu lomo ni roham atong Tuhan pasauk ma na hombar tu lomo ni roham dang hombar tu lomo ni rohanami alai asima roham dihami Tuhan tugu mahami iring-iring apuli mahami Tuhan saluhut na sian nasa parmaraan sian nasa namasa neng pamasom di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan kami. Upasa taima pasu-pasu manang ruas curiam. Siada dana na met Tuhan satu na manggudang satu na lansia satu na sudah gugu Tuhan. Asiroham pasu-pasu na sida urupi na sida pargugui na sida Tuhan. Pada usia akan parmaran pada usia akan persahi Tuhan. Asa margugu na sida memuji Tuhan. Asimaroham dihami Tuhan. Kok akah salau nami daga pemaruk dosa di umbason. Urasi masaluk ni Tuhan asa tung tamahami gabe habaro di pasu-pasu. Om matang yang nami elek-elek nami Tuhan nang sumbaw kami di bagasan goar ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Muliate madiho. Amin. Mari dihita laus tapasakma peliata. Sungon ay kamabang, rungin
homa peliata ale de bata amanami na di Banua Gijang hodo haroroni saluhut silehon-lehon na denggan dot nasa ulibasa na mauliutus hupasat hami ma sian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na husus di jolum pasu-pasu may jalaramuti asa huparhasi ang hami pilihanon patimbulhon harajomu di tonga-tonga nuriam dohot di portibion buhay marohan nami marhiti-hiti todim asalam utanda hami godang misi lehon-lehon mitu hami asalam gir-gir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajomu, say saut malomo ni roham, di Banua Tongonsong na di Banua Gijang. Lehon matuhami, sadarion hanguluat siapari, sesama dosa nami, songon panisanami, di dosa ni dongan amar dosa tuhami. Unak kami togion tu pangujunan palua mahami sian pangago pasu jala diramuti Tuhan de batamaho disodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho didopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasar humadamina tuton dim amin. Muna ruas ni dibata ama inang tadok mamuliate buhita marsardo dibata marhiti hatana atong horas madihita. Selamat hari Minggu.